Ejje 26 tarik April 2025 Ingreji. 2568 Buddho bojorot Arunachalo sidu Mog gedi jador sidu berainei ei ecche Abhaipur adamot amar upasok Jamani Mohan Babu parapang ta nangan o. Oi de, helle nang de oi de. Te Jamani Mohan Babu tar puo baji gorot ayojon gocche ecche ei dhormo punyo holabot, jidukkun dayok dayika ecchon ei punyo holabot, se moddhettun mui begottun akke Buddhore bondona gorong. Se poredi iyot mor denedi bocche bhante, se loge bhikkhu songho mor tara sidu, tarar tenga dulle mor madat tuli mui bhante tare bondona gorong. Te se poredi jidukko ecche dayok dayika sroddha sitte ega mone bhokti sroddha Buddho dhormo songho idu sroddha kormo, kormo pholo sidu sroddha iyohal porohal idu bicche Buddho dhormo songho idu sroddha unnei ecche je dhormiyo punyo onusthanot siyong dan, Buddho murti, songho dan hoite osto porikkar jodokkani daniyo bostu goccho. Ei punyor darai jidukkun ibot dayok dayika ecchon, tomar poribarot bekkunei gore bare suge mongole theda, ei kamona loi mui hoyekkan dhormo hoda argani guribatte jangor. Jahok, gom lagelloi nijo gedi, nijor rokto sombondo manuj mui dulabat peyongi, te hakkon Bhogoban Buddho bani hobong. Te mui do ekko bhikkhu manuj, idukku je gedi sohodummo idu agon, onyo jinis do tomare hissu ani dibatte nei. Bhogoban Samma Sambuddho sikkegan jen ekkan jana jeye, dharon gora jeye, sei sikke dinedi tomare hiju upohar ai. Aja gorong ei dhormo banigani sunine suni tumi sugi obagoi, mongol obagoi, mui iben sugok mongolok kamona gorong. Ecche ami Bhogoban Samma Sambuddho dhormogan amar monot aro poranot bani rageye henette ecche amar Changmagun kormo bibhage hiye dejot sidigang, hiye Arunachal, hiye Tripura, Mizoram ba hi Assam, side side guri teleyo. Ejo song pojjonto amar gedi bhei bon ijebe hojpanagan begottun bej hitte ejo hobor pani. Ami ejo song Bhogoban Buddhore madat lonei loi agide, Buddho dhormo lonei loi agide. Ecche ei loge loge ami berade berade jodi onyo dhormot parodong, onyo sanskar, culture, bekkani bodol agilondoi. Sokkene habbabe no mililun, hoda batta tradition-e no mililun. Bhogoban Buddho rottono, dhormo rottono, songho rottonore ami dugok sugok, jore jok, boyere jok, tobuyo sei sere sere yo Buddhore, dhormore, songhore ami jittur pare poranot jaga di rageyoi gudigi. Ecche so hudugo Mizoramot jonmo oye mui toma idu ejongor, iduo bhante sidu jadondoi. Hoto amar ekkan adan prodan hojpana age. Senotte ei Buddhor sikkegan, ei Buddhor banigani soyong amar jittur pare niguj guri palon gorana, aro Buddho dhormo procharotte jittur pare dhormiyo ham, punyo ham guri janagoi, jahate amar ei jinghani barayo, ei jinghaniyan do ja ittur oye ba olli. Ei barayo ejette jinghani do amar jonme jonme sugi one jene dane, sile, bhabonai tejoban, proggaban, geniban one oi ekko somoyot parami poripokko one oi porom suk nirban lab ami jahate guri pattong, ei kamona loi Bhogoban Samma Sambuddhore nijeyo monot jaga dena, palana, manjoreyo jittur pare dhormogan prochar gorana. Te ecche je Arunachalo manuj idu ecchonde 50 bojor olli. Ejanar poreyo ek di bojor pore hille gaonburaottun sudinongi hiyong establish oye idu. Ja ok, sigon ok, dangor ok, Buddhore soron gocchon, hiyong establish oye. Ei hiyongani olode tomar ekkan ekkan amar atte burungai buro buriye di jeye sompotti, ei dhormo sikkeyani amar ekkan ekkan omullo sompotti. Senotte idampi Buddhe ratanang panitang, o ei Buddho rotno dokke, hono saggesu ba yang ratanang panitang, yang kinci vittang idha va hurang va bili, saggesu va yang ratanang panitang, na no samang atthi Tothagatena, hotte Buddho. Ei ekka agedi ami idu pat gurillo. Idu moddhobhunot bahi sorgo sidu, saggesu va yang ratanang panitang, moddhobhunot bahi sorgo sidu joto kisu ire manek mukto mulloban jinis age. Prithibir bek sorgor ar moddhobhunot joto mulloban jinis ire manek mukto age, seni loi pojjonto bile Buddhore tulona guri no pare, tobuo idampi Buddhe ratanang panitang. Bhogoban Buddho dokke ire manek mukto rotno dokke mulloban jinis prithibir hono ar mane hule ar debo hule nei. Etena sacchena, iben ekkan sotto. Karon Bhogoban Buddho, Samma Sambuddho emon ekko manuj, o hajar lokkho koti juge juge jonmo dharon gurinei, bar jonmo dharon gurinei, 10 parami, 10 upoparami, 10 poromatto paramire poripunno gurinei guri Samma Sambuddho oide. Ekmatro ei ondhokarottun por banebatte bilinei songsaranot, oggeni manjore gyan dibatte bilinei, pottan oloye munissorore pottan degei dibatte bilinei, duppe malan areyonne malani bajari dibatte bilinei Bhogoban Samma Sambuddhor abirbhab oide. Eto boro tyag, eto boro titikka Samma Sambuddho obatte. Ei senotte ei Buddho roton, Dhormo roton, Songho rotno dokke, rotno mane rotno, ire mane prithibit onyo hono aro debo hulot rotno nei hotte. Senotte ama baba atte burongai, je amare hiyong banei di jeyon, atte atte nijo gedi hudummottun, jadottun, bhante hudottun, Changma hodadi tobuyo do, jiddur pare jaddur janyon sigedon. Ei dhormoani palana, rokkona bekkon gorana, hiyongani dorkar age amattun jidu jedong sat. Ei edok bulon e jabot duge suge je ecche toma sidu. Tobuyo je hiyongani ittur song dhori rageyo, dhormoan dhori rageyo gudi ei phol ejo song bhog guritte ami. Jar phole mui ekko Mizoramor phone oi idu ene hoda hongolli. Idugo bhantegun ba tumi dayok dayika jeinei se sidu bhantettun dhormo hoda suni paralloi ba bere sere paralloi. Senotte prottek adamot hiyong age, prottek adamor hiyong munissoror bekkunor amar dingi sana dorkar. Bana nijo adamo hiyongan noi. Buddho sasonor ham puran bola mongolotte jidu jidu manye dedicatedly gome ekkan sojjai ham gorodon, idu amattun je jiddur pare ekka sombol dena dorkar. Ei chetonagan age henette Arunachalor moddhe ecche je ami Mizoramot je mui ekkan hiyong banangotte, sombhoboto sara uttor purbo Bharodor itihasot emba Theravada Buddho Vihar protthombar ami banei, ami organi gocche. Lambagan 153 foot digelle, padacchegan 77 foot. Eto boro dangor Buddho Vihar Khamti Singpun hoto majon establish oleyo. Je eto boro ojar hiyong ejo no banan hono jone, hoto onyo jadot. 153 foot lamba padacchegan 77 edokke gurinei. Senottei Buddho dhormo puran bolar mongolo ham idu gottok ba hi Mizoram ba songsaro hono hona. Buddho hole sot jador hodayo no uderar, sot onyo goja guttir hodayo no uderar, dej bidejo hoda no uderar. Buddho hole bekkunor guru thakur ami ek bap putro dokke gurinei. Senotte se sroddhagan age gudigi ecche Arunachalottun oye onek dayok dayika agon, mui sidukko nango no pang, sidukko number save guriyo pure no ejong, mui hame hojja tele sidukko number save guri no tangorong. Hodo manye dan dokkine padan, ittuno thebaye hono mile morot. Je hono ekko thebage anjori, adame adame dum padaror lak peyong guri balukko. O bhantere onek somoyot tenga padan de ai. Ami do jaro bidire theye manuj, jaro bidire ama hiyongan. Thik siyengi, bana bile bhante sidu hiyong banette, sendoi bhante ekka bile hoda batta janede, bor hiyong banette, okke dan dokkine gorana dorkar pailli. Je anjori gelle bar ei ubasokko sadi, toma bappu ba sor ba bappu ai. Gelle hille moi dujede bhante, itturot bera ecchoj bhante, hotte. To hiyonganotte gulek tenga thoi do mui, iyegun to hiyonganot lageccho. Bhante idu je gedi hudummo jado idu beror, iye toma bujje oye pagana ul guri boi agede. Ama oye babu Jamani Mohan babu. Hoide igun do hoide tel hinik hoide bhante ekka berebar serebar ole je berebe. Gariganot gai gai do no guribo na, sakkabo tel lagibo. Te dayok dayika da no oile hingiri bongi do bhante. Bhante 1 kilometer lungle goi, lungle goi. Ei tengagun mui teli nibette dan gorongotte, igun hi ongotte gore. Ei dhoronor ekkan sroddha prottekor thana dorkar. Ingirinei mane onege tenga poije padane, dan dokkine padan. Sidu jidu gom gom ham soler, sidu da pailleyo padana dorkar. Suddo no patte nijor adamo hiyongan ole ekka jok jokke tellile bodro guri rageba tumi. Bhante bo sara jinghani toma hiyongotto sil palenei, gom onei oi, brahmachari jinghani palenei pale dol guri jinghaniyan hade jok. Iben amar kammo. Hono karone bhante ole do hono do tara hono jinghani dige ekkan hiyongot no tan. Hono karone 5 bojor, 7 bojor, 10 bojor poredi bhante bo ei hiyongottun te aro ekkan hiyongot geleyo. Hiyongan do je tomar thebo na. Je ekko bhante ene te paribo gi, tumi hoito sil loi paribe goi di. Toma ma bappune poja ba one gom sikke pebakke sotto. Senotte prottek atte borong atte je ini ekkan ekkan sompotti. More hajar dan dokkine gurileyo toma hiyongo hiyogan ekkore guj dinei di ran hojene hoje hamot ja poribo, ye hiyongo hamot ja poribo. Bhante gunore suge duge ringi sa poribo. Hi, ta sarayo ini aro bile jokke ejjon soronatti. Se somoyot bile 1 bojor 2 bojor pore establish gocche hiyong. Idu bile hi ekkan hi central hiyong gurinei na hi ekkan hiyong banebatte 20,000 tenga don de sokke dino, 30,000, 30,000. E kendriyo hiyong bili. Te se poredi aro 1-1.5 bojoro pore aro ini bile 2-3 hajar bak guri guri adame adame aro baneyon de. Ini ekkan ekkan sompotti amar. Senotte hiyongani gome guri ringi seba, ye toma hiyongani. Ejette barot bera ele aro ittun bej aro ekka bir bicche tellile ja age do jedak do je sare para delung, hiyong ekkan ariye dekkong tomar. E bile manye bile ye 10 jone bile pabile ye 500 tenga dore ghor bane 10 jone doi. E 500 tenga yo de huri de senge noi. Jarattun ekka bade habore hei paror, hoito e bojor ekka ayu unnoti bej oye, ama hiyong na siyen. Edok daitto buge donde 500 tenga, sen doi bana 500 tenga yo dim hiyong banebatte, senge noi. Jittur pare ekka sroddha guri, ama hiyong na siyen o. Bhante soromon thebak, otto sil dhori belette, kandi sinbo no hiyongani jenge dol. Accha, sedokke bane no parleyo. At least 20-30 jon tumi soromon oi pattagoi. Siyong hebar jaga thedo. Bhante soromon gadiber eiben oleyo jodatto. Rajbari dokke ami bane no parleyo sedokke. Senotte se jinissan. Ghor banei bile ekjon ekjon hamot ejo. O, ghor banei bile ekjon ekjon hiyongot hamot ja poribo. Sen do ekkan daitto pabelgoi idu, ghor banei ekjon ja poribo. Hintu bappuyo boidi age, ghorot hissu ham nei otoso. Poboyo age, nadin agon, beibun agon balukko. Mile morode 27 jon manuj agon ghorot. Aiye bana ekjon guri jebo. Hi, barani ekjon dijon ghorot tenei de, je na ami sejjon, ama ham na siyen, hiyongo ham na. Edokke guri ye sroddha gorede ham. Ini hoide bhokti. Ba iyen do hi 27 jon manuj ene batte boi than, ekko army camp-o dokke huru hara sele manuj. Hon ekjon adamottun murubbiye dagede, bana ekjon jeye. A bagi pajjon boi agonde sigun hiyongot. Aro ekko pattor boi paribe ekkoi tara ekko dore bole goi jena. Edokke ekkan lube dabe gora porede hi hiyongo ham. Edokke guri gome tumi ringi seba. Hiyongani. Ecche idu Bono Bihar ecche, tumi already puron bane hiyong. Hiyong is hiyong. Bhante un gome suge mongole sil palei thei pattok iben olode. Hintu tai bole je, mane, ekkore bak bak siyan noi. Bono Bihar do ama Mizoramot do age. Ama idu ejo jodatto dol. Ama hiyongot geleyo, je je dayokkun, Joga Siddhi Bhante hiyong tulle udi, je sigun debe udi sudu gele, Dharma Diccho Bhante ekkan tulle goi, je je sigun, Mahamuni Buddho Vihar nange ekkan, jen headquarter-ot age, sot gele je sigun debe de. Hiyongani oi pare Bono Vihar ba local hiyong. Dayokkun hiyong diyegun, je sigun goji goji debe goi, je gom ama idu idu ole. Sedokke bak bak guri no thakko. Hi Bono ar Parbotto, hi local ar, ei dokke gurinei. Bhante soromon amar olode jara jara gome sil palebar sroddhai paladon, igunore pujo gorana. Se poredi daittogan olode mo ontor mono bidire Buddhor sikkean palenei pale lubban hottoman home paccho, raggan hottoman home paccho, ingsegan hottoman homme ne no home mo. Ajar jangai mui bad diya bhante hiyongot, bhante lecture mari jane de, ekkore sire digut digut guri bai, iloi di tattun dhormo desona sunile de. Ajar mo hiyongot aina tui. Hutterigan do ekkayo no home to. Raggan no home. Buro buril bap ma loi jaji mari mari hoda hoi tui. Borjon sujjon sogon no bajai. E nije mui mor gurinei ohongkar budibo je je. Mo idu edok eniyo hi paida olo tor Buddho sikkegan doi? O, seotte mo ohongkaranotto mane milu luppan, attachment-an, ei je iyegani, asoktigani homilo ne no homilo, sen nijere nije ekka ribengo jagere sana dorkar. Sokkede ejo song bej age, aro ekka homa poribo mui, ekka home paribo. Bekkan orohot oi jong home no paileyo. Hiju control-ot, hiju ekka iye gurinei homana dorkar do. Hiyong bihar hitte tuli de ami? Buddhor sikkeni sot practice odo, suni pattongoi ami, Buddhore thobona, sebona guri pattongoi. Se baredi seni palenei moge boi hojje no bajedong ami. Babe bude ekkore dabana pibek dedi amar no odo. Hojje no bajedong, soriye boi buro burire bor bor hoda, sok jole jole hoda no hodong. Ini do je amattun sige poribo ki na? Te noni lab obode hiyongan tuli tela. Hiyongan dol rajbari, songkamo hiyonganottun mile bej dol oye. Hintu adamot mod heye sagor, hani heye sagor, mod dimayo umore no pore, buro buri manyo unyo nei, hare honna duj marero hobor nei. Paribo ne hoila lab tulilong ami hiyonganottun? Pala poribo de inner peace. Bidirettun santi experience guribatte ole sen nije palelete. Nijor luppon, nije ohongkaran palelete, iye homelete sokkete sen enjoy guri parede se peace-an. Senotte olode tumi je buro buri di jeyon, no hiyong uder ba udok bekkuno idu. Mui do Josna Purbo Nabi aro do gum jeyecchu. Horocche mor mocche hiyong banei de are bari dol lobiyot gocchon. Mui Mizoramottun Arunachal bera ejongor sunine phone gocchonne more. Ama idu yo thecchi, ama idu yo berecchi. Oke, jokke mui di ekkan hojpana loi dagile. Mui sidu yo de polim tum padar ejjong, sen ekke lak paine, se poredi Josna Purbo Buddho Biharot, Bono Biharot royong, sengedi bhante bo bebo idu jeyong, edokke edokke guri bongotte ai. Je je ama Changma sojadi na tumi, je je ama Changma rokto na sigun, je je ama gedi hudumo ek pile bado manuj na sadigangottun parok oyede ami. Sot hi bono hone parok oba tumi, parbotto hone parok oba tumi aro? Dhormogan do egottor obatte oide. Ar bak bak ole hudu dhormo olo goi aro siyen soja soji ole noi, sini gom noi, sedokke guri iye no goccho. Thik senne bhantegunor moddheyo, dayogor moddhe jen bek BA pacchuno gyanani soman na, knowledge-ani soman na, bek BA pacchune hi same dol gurinei application legi janon nahi hona tumi? BA pass, MA pass ole do tarar moddheyo do gyanor tartommo age, bujei dena. Te bek MA pass, BA, B.Ed pass mastorune hi iskulot bekkune ek dok guri bujei di janon na? Hi ekka hom bujei di jane, hi ekka bej bujei di. Bhante oleyo sedokke. Bekkune je ekka moi dade bile ekkore sire tigut tigut gore jong bile dhormo desona. Midi guri bile habei di paribe, bekkune no paribe. Seno dokken ago jonomor dano phol, magono phol lagede i. Dhormogan ajar bidiredi jiddur bujire sar. Manjore habei di janana, hoi di janana, explain guri janana, midi guri janana aro. Ago jonomo punyo phol lage iye, bhante oleyo bekkune no paro. Senotte, o, ibe do bhante onek dhormo desona de dol, thai ni de iloi di. E te te bhante te bagigun, e oguno hoda hoi no janan de. Are tar parami hom oi pare do, tar bujonat hom oi pare do. Tumi jodi bek BA pacchunor soman gyan noi, di oi bek engineer-unor same gyan noi do. Hi, te bekkune helicopter banei patton ni nahi? Hone engineer ole goyo no patton na? Ei thik senne bhantegunor moddhe olode dayok dayika handle gorana, bujona, dhormo hoda ekkan hoi di parana, ago jonom parami lage senotte. Jibe gom jane okke sadhu sadhu pujo gurinei guri tare seba gurinei guri dan dhormo gurinei guri punyo goro. Jibe bile homo jane te dhormo hoda hoi homo di jane. Hintu ta silun te do judatto ta doge te paline pale age na hoda hom jane te age jera. Tareyo dan dhormo gurinei seba gurinei guri punyoan orjon goro. Brahmacharya jinghani palatte siyen ekkan hoto na. Onek munissoror 20, 22 bojojje, 25 bojojje bo, mot hei ai, pani hei ai, adamora sok duk guri agonde. Se jagat jade ei bhante bo 20, 22 bojojje, 30 bojojje bo. Se jagat te sibor ekkan gurinei Brahmacharya jinghani palinei olor guri hiyongot gai gai gum jatte. Se gunon do ekka ringi jei na ami. Te no jane de ai bono bhante dokke gurinei, ogro bongso bhante dokke gurinei dhormo hoda hoi. Ei seno tumi respect guriba hintu. Sariputror ar Modgulayanor moddhe quality alada alada elo, orohot onar sotteyo. Modgulayanor ar Anando Bhanter moddhe quality alada alada elo, orohot onar sotteyo. Ar indi Anando Bhanter ar Mahakassapa Bhanter alada alada elo gunoni. Orohot onar sotteyo. Orohot ole bana ekkan jinis bekkunor milibode, siyen olode trishna mukto de tara. Lub no jagede tara monanit, rag no jagede, ingse no jage. Holona ba, tottun bej gome guri har gari diyen loye hole, onek munussoro hoj hoj jage, ekka ekka ingse jage. Seni no jage orohodor moddhe. Orohodor moddhe ekkan jinis soman, sen olode tara trishna mukto. Lobha, dosa, moha, mana, ditthi, bicikitsa, tinang, uddhaccang, ahirikang, anottappang. Dossen mono gereng, doso kilesa hoi ibenore Abhidhammot. Ini nei tarattun bana siyen. Bagi bile bek orohottune bile sokka dile buji paribekkene, ei bujje monanot bile hi hadilo. Bekkune sokka dile hobor pekkene, ei upasikabo hon mone dhormo hoda suno ecche. Bek sabka bas ka baat nahi honde Hindi. Hindi di ei sedokke de sino olode. Sini agojnor parami ekkan ekkan se special quality loi parami poripunno goronde. Orohot oleyo soman quality noi. Thik sedokke holi jugot ba edokke jugot oleyo. Bhante eleyo, Bono Bhante quality gan Nandopal Bhantettun thogele obo ne? Bono Bhante quality gan mottun thogele obo ne? Mo quality gan tattun thogele obo ne? Ta quality gun odattan thogele obo na? Prottek manuchor ekkan ekkan bektitto, ta ekkan ekkan punyo parami gudi. Ei thik siyani gyanoro tartommo thai. Edokke onek orhot bhikkhu elakke sutro pitok jokke poriba tumi, omuk adamottun bili farmer bile ek adam bile bera ecchonde Buddho idu. Begottun akke lak peyon bile pholona bhantere. Dhormo desona sunibatte prarthona gocchon, dhormo desona hoide pholona. Il noi bile tara satisfaction noi, tara dhormo hoda no jane bhante. Te jeyon Sariputro idu. Sariputro idu jeinei ekka il oye goi, je porano tiren no more tara. Noi na, Buddho idu jebonge. Edokke orohot to so perfectly bhante. Bekkune ek somane dhormo desona yo di no jano. Orohot oleyo sini ekkan parami thai manuchor punyo ago jonomo dano parami thai degi. Se hotte se iyegani. Se hotte prottek mo quality gan prottek bhante guri. Bhante, bhante de gom be dokke dokke. Wa, gene buddhi oye. Bekkan tui jodi tattun siyen no pebar pacche oi. Te helicopter banei jane de dayokko quality an mui tottun gude gude thogele di paribe tui more. Oi bana bana bajo bet toi hallong bunye bet bunye loi toloi bunye manuj. No pariba do tumi se iyegan. Ei thik siyan iye quality alada lage. Bek edokke guri ei bak bak ei se onei oi tumi okusol no guriba mane bojong hoda harai no hoba. Ekko brahmachari ajar ole je balukkun silum palaji. Te jodi parajika no oide oi, te jodi mile loi ghum no jaide oi, te jodi sur no gorede oi, te jodi no dekkede jinissen degong, mor riddhi gyan oye, ei se jodi no hoide oi, te jodi noro hotta no gorede oi, seran parajika age. Bagi jittur pare jodi ekko bhikkhuye sil palatte, Sariputro dokke guri do mui sil palebar noi na. Hi? Hoito Bonobhante dokke guri onyo ta siccho guneyo pale no patton. Ekkan alada alada jinis do se iyegan. Tobuyo abot jabot mu samara mu agala gurile dangor oide siyen do jiyen pai hoi no pare gom noi je. Hodogi banot ban thanot tani dokke guri okusol no guriba gome. Borong Buddhor sikkeni lonei lo mui darong gurinei mo jinghaniyan huttur poriborton olo siyen begottun ekke sagi sanai. Gome guri thakko tumi, toma hojpana iye sine se. Hoita bajilo hijeni se mui iye time ekka sa puribo. 20 minute bagi age aro. Oh, 20 minute. Aro 10 minute o haja hocche paribong sale, oh. Te pani dali delai, siyong iye guribong ge. Te gome guri thakko, te Buddhor sikkegan. Bhogoban Buddho hotte ekko manuchor begottun uttom honna. Buddho idu ser babotte manuj dekke Buddho. Ek dagi manuj bili nijeyo ogunor ham guribi, manjoreyo bana ogunoran sigei dibekke ek babotte manuj agon. Aro ek babotte manuj agonge, otoso nije settoman dhormo no palan, manye gotton hole bile ekke sadhubad dibekke, ekka hamo bol dibekke, ekka ucconiyo tuli dibekke. Se ek babotte agon. Mane neva atta hitaya no poro hitaya sa, nijoro omongol, gom ham no goro, poroyero gom ham no goron ek dagi. Neva atta hitaya para hitaya sa, nijotte do gom setto mane no goron, manjotte je goron odatto se di nombor. Aro ekko olode, neva atta hitaya na poro hitaya, atta hitaya poro hitaya sa. Aro edokke agonde, nijotte bile tara ek dagiye mongol goron, atta hitaya sa no poro hitaya. Ek dagiye nije do guribek, dan sil bhabona guribek, ba bade habore gome guri har. Manye mottonne, bajodonne, suge agonne, duge agonne, juri hino san bile se ek babotte agon ek dagi manuj. Ai tar honna lana dena nei. Somaj tomaj jindi jedo jat, dhormo hormo jindi jedo jat, hiyong tiyong Buddho bhikkhu jindi pottak koi jat, bhat hei padong no dokken noi. Hintu je nije sil palan ikke, atta hitaya ca no pora hitaya. Uttom manob bile sigun, atta hitaya ca patipanno para hitaya ca. Nijeyo dhormogan palon goron jiddur pare. Aro dhormogan procharotte, mongolotte ham goronde. Ei uttom manob, uttom dayok bile begottun. Prothomottun ditiyobo gom, ditiyobottun tritiyobo gom, sorbo uttom gom olode jibe soyong nije dhormoano palon gore, puran bolareyo mongolotte jiddur pare ekjonore parok, dijonore parok, ibot jidukko manye dhormo desona sunor ekjon manuj oba. Ei moddhe ekko manyeyo jodi mo hodagan, bhikkhu songho hodagan maninei sroddha suninei palon gorele di oi, je mongol se bujan mongol. Dibei palele aro mongol, edokke gurinei. Senotte ami sedokke uttom manuj odong, soyong dhormogan nije palon gottong, poribarot suk odo, mongol odo, poja bagonore gom sikke didong, buro burire, borjon sujjonore bekkun sebona gurinei, aro dhormogan centuries to centuries thigibo, hingirinei dhormogan hingiri rokke obo, hiyanye gurinei aro prochar obo, dugi manuj hingiri sugi obak, edokke chesta je gora obo, ei uttom manob bile, sorbo uttom manob, begottun igun Buddho hotte. Senotte ami uttom manob onei jonmo dharon guribonge de, je munissoror dhormo nei, je munissoror hormo nei, je munissoror kormo phol bicchon no jai. Iyo jinghanit tar gari bari, bank balance, joto dada ok, joto ojol ok, dhormo hormo neiye, kusol okusol neiye, munissoror bile jinghani je porabo joi hotte Buddho. Hiyanye de, Buddho hotte, "Yo matarang va pitarang va jinnakang gatayobbanang, pahusanta navarati tang parabhavatumaka." Emon ekko manuj, jinghanit gari bari dhon dolot do ektal ojol oye, o gari bari, bank balance ese. Hintu bap ma seba no gore te, buro buri seba no gore, sor sorire thengedi gade, sok jole jole nitto hoda hoi, gejai nitto, ijjot mare toledi lakke, to tergeye mergeye hon buro oyon de sindoi. Je munissore bade habore hei parenar sotteyo, tenga poije ala jala onar sotteyo, jinnakang je mata pita yo matarang ba pitarang na jinnakang gatayobbana. Puo saba palade hullo dub oi jeyegoi onek bap ma. Nadin pudin ghor giritti side gotte gotte ting ting haiye. Side oi jeyegoi, sam side oi jeyegoi. Daat dogon ole jori jeyon doi. Senne gurinei guri puo sabatte bilinei, ghor giritti bilinei, bap mai buro guri ham gotte gotte gaburo jinghani buro guri pelan. Ikko puo saba dangor oyon, pudo boji jamei dangor oyon. Puo sabagun jotto indi dangor odon, gabur odon, bap maguno heyegani sidi oi jalloi, buro oi jalloi. Rot bol puri jeyegoi ar puo sabare dede, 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 habade, habade ikkunu. Thik se somoyot je mile iba morode, ji jamei iba pudo boi nadini, buro oi jeye mare, babore, somotto tanar sotteyo, se onujayi seba pujo no goron. Sibe bile gari bari jiddur develop odo sat, somajo idu joto manye tare phul jora pinei didok ar adi jora bandok. Ta jinghanigan bile jeda thakkeyo je mora dokke jinghani hadatte de. Karon ajol goro buro burigun te seba no gore. Sor sorigun te dengedi gade. Nitto ijjot macche macche hoda. Buro manuj, sorbor, soribor ba bappor, mabor somoyor loge loge memory loss oye. Ekbarottun dibar jodi daru padabo bujei di pelegoi, benne hubo na belle jaji mari mari hobak goi, se buri pore goi so. Ei manuchun bile pora joi Buddho hotte, edokke gurinei. Onek no agon na buro buri paladeyo. Ei darugun hoito bujei de goi te ekko poi jebe yo. Ei ma ba bile igun benne hana, ei belle dibe hana. Bujje do de memory power hom oi jeye obol, puri pelle goi de, hoito oye, oye goi. A darugun mare ekka degei dogiyo, hogun hedu, edekke gore bujje goi. Jeye pesa posa guri don ole pudo obo, nole bobo, nole bobo. Benne nane hoyonge ei dibe hebatte. Bar bar horole puri lacche. Puri peleye, puri peleye, oye na, bap do sibe? O, puri pelle goi do de, buro oye, boro buro, aro gura oye, bali sikke bojje manuj? O, tui bujei de na, oi de ye ba, puri pellecche di, ei igun akke ha. Proyojon ekko pani goloj bori de goi tui, haba goi. Edokke boron pujonot seba pujo do, tar do mo age se po pudo buro bap ma seba na gotte. Bap ma salam guri parede, ladi marede jinis noi hintu. Buro buri sor sori salam guri parede, jaji hure se buriyo sok jole degade jinis noi. Mata pitoguno ononto de senotte. Senotte do sumi so, Siddhartho jokke jormeye 7 din pore Mahamaya Maya Devi mara gocche, sorgot jormeye. Se poredi sodor ma dokke guri no hojpana dinedi honna paleye Siddharthore Buddhore. Mahaprajapati Gotami paleyede. Sei Mahaprajapati Gotami te nije pedottun no pudeleyo Siddharthore. Hojpana dinedi, soman hojpana dinedi paleye Siddharthore. Sei Mahaprajapati Gotami buro oye, bhikkhuni oye hi, buro oye Buddhottun ekkan porinirban lab gocche. Sei Mahaprajapati Gotamire jokke nahi ei hiyongottun sosan hulat nibak ikko puri pelbar lotte biline. Bhogoban Buddho sei long procession hiyongottun sosan hulat nibekke ai. Sandal abinne bade Buddho hune hune, hune hune, adi adi jatte. Eto boro Samma Sambuddho, ta dokke dangor prithibit nei ar. In fact, ta sadanga mabo ba mojengabo jibe tare paleye, sibeyo do je ta siccho, Buddhor siccho, ta idu puro bojjelone loi bhikkhuni oyegi. Tobuyo hitte Buddhor hune hune ja porer sandal abinne bade. Kritoggota ekkan sigar gurinei mar proti, babor proti. Mata pito guno ononto hoide thum noi ma babor gun. Senotte buro ole onek problem mui degong ei dokke guri somajot. Ene do somaje nomaje jodatto do hiju hiju buro buri sebona guriye hom. Huj gojje dogon ole, dogon ole o bujjo buri agon suguri baganot po paleyede pacchu. Ek hoyone gorot e agon, edokke guri onek kisu dega jai. Senyen no toba. Bap mar buro buri onar karone bul ok ekka suluk ok. Pagol oleyo sibe ma ar bap. Mo jibonot ekko pagol mile dekkonge. Edokke guri ma babor gun je ononto, pagol oleyo je tar ekkan gun tai. Simi alu puri sitti ekko aja gurinei, mui di soge dekkonge sokke ekka sigon elung puro ujjen olo. Simi alu purir jar haille agon honde, idu agon honde no hon, hon ang jar haille ole puroni puroi darbo darbo bej olo agon puro dak hini adamo. Agon bor simi alu puri puri ekko mili te hintu pagol mada horap pi. Simi alu putte putte jar haille bedigen utte de, pagolan utte de bejei. Pagol jokke utte tar hi puar sa, tar hi agun ar pani. Ekkore tik tiger pojaba hundi uri pelle ottoi. Hai hure jara manuj elak. O bile sitti sobo aguno puribo de, dori da, dori da, jok pocchot. Te sitti sobo tattun hari lonei loi aja gurinei jeyon. Milebore agunottun ekkore di nineni bijon biji dedon, attikka sibi dedon. Hakkon denedi sando utte. Mane bedi utte de sittun ekka guri mane gyanan ejette. Hu ha, hu ha gorette. Begottun ekka je reaction an gocche dekkonge. Guri. Ta pubo dogatte. Pagoli, sime alu hutte hutte, pagolo sukke milebo, bedi utte. Bedi udin do po undi uri bicchu onno, haron tar gyanan nei ar sot. Ekka guri sode sode, o manye buji pacche, "Oi, sitti sobo togatte, sitti sobo togatte." Ei, "Oi, ei, to sittibo gom age, sitte no uri, ei, ama idu, ei, ei," gurinei. Ette guri sorilo. Te sitti sobo aja gurilo aro. Ekko ma ar bap, ekko pagol ok ar sagol ok, je ma bap se. Mone hole ABCD no janok ar sore sore no janok. To jinghaniyan pale de jete. Edokke gurinei. Gabur guri ok, sagor guri ok, edokke guri ok. Deng baji gurinei ole Bhogoban map gurok. Ei deng baji, teng baji hitte gocche goi je sittun anini ani pobore bhat khaibatte enne goi di. Ei gunon ononto je ma babor gun. Sette ma babore salam guri parede, latte no pare. Ma babore dan dokkine guri parede, seba guri parede, atteng sibi di parede, bukke no pare, hojo di no pare. Dojjo sojjo lage. Senotte do ma bap sebona golle bujo, iye, sorgot jande, sugoti lab goronde manye, edokke gurinei. Senotte gome suge mongole thakku, ma bap, buro buri, borjon sujon. Ar buro buri oleyo onek kisu dega jai, nabile bana posabar ducchen yo noi. Buro oleyo lokki buro oboreyo ji. Pobo dangor oyon, nadine aju aju dakkon. Se jagat attebu pagana hon guri didik tadak, huchchung no pai, no bude sagol, sagol, sagol sadokke didik tadak mot khei ai. Senne ole man sonman homibo do. Pudobo mujungi, nadino mujungi, ei se mujungi. Senotte lokki buro puribo. Gaburo halot ekka no bujonge, iri no paronge ai. Posaba gabur sagor oyon do. Sokkeyo no parong. Kecche hudubo anyong jamei de ikkung nadiye aju aju dakkon. Ikkunu do bujong na ekkena. Jebar hadaille oyong tango namani achang porelli. Hiye mottan doyor haragan doi mor ogunor amani loi. Jiddur pare sil paleni na, nadinunore posabanore aja guri dedung mui. Gom sikke ekkan didung. Edokke buro obo poribo. Iyohal porohal sugotte, poribar suk aro santitte. Gome guri thakko, mongole thakko, suge santiye thakko. Hiyongani gome guri tulibar jar jettoman pare. Ar jokke jokke pare. More yo okto okto ek thela diba. Jaro bidire thange mui de. Ama hiyongo andare hono adam nei. Na bile je Dumpadarot bile Dumpadaro hiyongan, Oboipurot bile Oboipuro hiyongan, dai dai. Mui do jaro bidire thange ama hiyongan, ama andare hono iye nei. Ei sedokke guri toma dokke doilu dayok dayika. Hi dan gotte judo iye ikkunu. O, bhante hiyongot bile iddola 100 hinok, 20bo hinok, ekko hinok. Onege dan dokkine padan. Toma idu mor poranor murottun kritoggota aro sadhubad. Amar Buddho sadonot gom bhante lagette do. Dhormogan haberi janiye, dori janiye, paleye, e dhoronor bhante lagette do. Sibe Mizoramot. Te mui jodi sidu na didung, idu hudu dhormo desona didungi o. Te thik sedokke jidu obo Buddho sasonot. Gom bhante jonmadok, siloban bhante jonmadok, idiyo jonmadok, thadok, agonde bhantegunore seba guri ami. Jate dhormo hormo gome gurinei guri ami amare pottan degei di paron para ei dhoronor loi. Te ama Bujje babure special thanks, ta modor moddhe bibegot thajje de. Bhante do berar emba ekkan gari loi. Mui do hille kolponayo no gorong de. Telo tenga del loi de, iye tenga del loi de. Tumi je ta pobo, bhaggoban. Gome guri diba, Buddho Dhormo Songhore sebona guriba. Bagabagi no guriba tumi, bekkuno quality ek dokke no. Mui ejong ba, "Ei bhante, Mizoram bhante bo online-ot degi degi midi." Ekko bile hotte, "Bhante hi sogole ekka hijeni ekka bichar gora poribo." Mui do tare ta video ne bekkani sang, ekkan sunile ekkan suni ama, hi sogole ekkan bile eto midi. Ehon mui mide mude sendoi, hoito iye de sendoi. He molo, of course more seba guriba, gorba ejjong, dan dhormo guriba palleyo. Bhante do mui. Dayok dayika dan dhormo no ole hini bajjong. Ta bole je ekkore bile toma hiyongo bhante bo hakka ki guri age, sinno. Me doi guriba, seba guriba, suge duge hobor dhoriba goi. Ecche je tomar Mongol Sutro sunila, te sei loge songho dan jodokkani daniyo kormo gurila, ei punyogani tomar onugami goni diyok, jonme jonmantore pune pune jaide sompotti ok tomar, jahate ek somoy porom suk nirban lab guri paro para. Jabot nirban lab guri no paro, jonme jonme dharmik ma bap, dharmik itto hudumo lagot pedagoi tumi. Negune oi dharmik mok peda, mogune oi dharmik nek pedagoi, itto sodumo pujaba lab gurida. Jonme jonme dharmik rajar susason tumi lab guri dagoi. Poncho indriyor hono ekkan bikalango atteng banga geno sunyo edokke no oda. Jonme jonme risto pusto poripunno sorir jingani lab gurine guri dhono dolodor hono obab obisog no thedo. Jonme jonme Buddhor sikke lab guri dagoi, Sadguru Thaguror dorson lab guri da. Sejendi silore, somadhire, proggare gobin guri palade palade sorbo trishnare hoi gurinei tomar bekkunor porom suk nirban lab ok. Ei kamona gurinei Buddhore, Dhormore aro Bhante Songhore mui bondona guri tomare ashirbad dinei mo hodaganibot dujei dilung.